Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Паян Раҫҫейре юрату, ҫемье тата шанӑҫ кунӗ. Уяв ҫемье управҫисене Петӗрпе Феврони мӑшӑра хисеплесе ҫуралнӑ. Темиҫе ҫул каялла ҫеҫ паллӑ тума пуҫланӑ пулин те чи сӑваплӑ уявсенчен пӗри пулса тӑчӗ вӑл. Ҫак кун нумай ҫул килӗштерсе пурӑнакан мӑшӑрсене чыслаҫҫӗ. Уява пухӑннӑ мӑшӑрсенчен кашниех телейлӗ те пуян. Вӗсем чылай ҫул пӗрле пурӑнса, юратӑва упраса, ҫемье ӑшшине сыхласа хӑварма пултарнӑ. Пархатарлӑ ывӑл-хӗр ҫуратса ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫитӗнтернӗ. Ҫемье ҫирӗплӗхне тӗреклетмешкӗн сумлӑ тӳпе хывнӑ мӑшӑрсем Юратупа шанӑҫшӑн ордена тивӗҫрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Иванпа Роза Степановсем те пулчӗҫ. Пурнӑҫра чи хакли пӗрне-пӗри ӑнланса пурӑнни. Вот. Пӗрне-пӗри пулӑшса пурӑнни. Пӗтӗм ҫемье телей ҫавӑнтан тӑрать. Ӗҫлемелле, мирлӗ, дружно пурӑнмалла. Вот. Пӗр-пӗрне итлемелле. Нумай ҫул килӗштерсе пурӑнакан мӑшӑрсем ҫемье ӑнӑҫлӑхӗн вӑрттӑнлӑхне пӗлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев та мӑшӑрӗпе чылай ҫул пӗрле. Ҫавӑнпа ҫемье пӗлтерӗшне пысӑка хурать. Каҫарма пӗлесӗр пӗрне-пӗри вӑхӑтра. Пӗрин-пӗрин патне утӑм тумалла, ир ҫинче ырӑ сӑмахсем пӗрне-пӗри каламалла. Вара кӑмӑл-туйӑм вӑл урӑхла. Кулӑ та урӑхла. Ача-пӑчасем ҫемьере ҫавӑн ҫине пӑхса вӗсем те ашшӗ-амӑшсенчен тӗслӗх илсе лайӑх пурнӑҫ ҫавӑрасшӑн хӑйсем валли. Ҫемьере пӗр-пӗрне ӑнланни питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Пӗр-пӗрне ӑнланса вӑхӑтра пӗр-пӗрне каҫарсан ҫемьере ҫӑмӑл пурӑнма, ачасене те ура ҫине тӑратма ҫӑмӑл пӗрле. Ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗ ҫирӗп ҫемьере. Иван Яковлев патриарх та чӑваш халӑхне халал панӑ май ҫемьене мала хума чӗннӗ. Ҫемье халалӗсем чӑвашсем хушшинче яланах ҫирӗп пулнӑ. Ҫак тупрана лайӑх сыхласа упрӑр. Ҫемье телейӗ, пурнӑҫри йывӑрлӑхсенчен сыхлакан шанчӑклӑ хӳтӗлев тенӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Паян юратупа шанӑҫшӑн орденпа Шупашкар районӗнчи Ӑстакасси ялӗнче пурӑнакан Андреевсен ҫемйине те чысларӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсем патӗнче хӑнара пулчӗ, ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхне тӗпчерӗ. Алексейпа Нина пӗр ӳсӗмрисемех. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫулӗсенче ҫуралнӑ. Ачалӑхӗ йывӑр килнӗ. Ҫавна май пӗчӗкренех ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Ураран ҫӑпата, алӑран ҫурла. Алексей Яковлевич ҫӗр ӗҫне тата техникӑна юратнӑран Салтакран таврӑнсан Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи профессиллӗ училищӗне вӗренме кӗрет. Ҫак тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ хӑмӑр куҫлӑ, пилӗк таран ҫӳҫне ҫивӗтленӗ илемлӗ те сӑпайлӑ пикепе паллашать. Туслӑх юратӑва куҫать. Пӗри теприн валлиех ҫут тӗнчене килнине чӗрепе туйса илсен ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Килӗштерсе пӗр-пӗрне ҫур сӑмахран ӑнланса пурӑнатпӑр. Юратупа шанӑҫ пур ҫӗрте те кирлӗ, ҫемьере те, ӗҫре те, пултарулӑхра та, вӗренӳре те. Килӗштерсен юрату хӑех хӗмленсе вӑй илет теҫҫӗ Андреевсем. Ҫурӑмӗ пӗрле пурӑнтӑмӑр, пӗр-пӗрне килӗштерсе, хисеплесе, пӗр-пӗрне хисеплемелле. Пӗр вӑл каласассӑн ман итлемелле, ман майлӑ тумалла, ун майлӑ тумалла пулсан ун майлӑ тӑвас пать, килӗшес пать. Иксӗмӗр пӗр шухӑшлӑ пулас пать. Хирӗҫесси те пулать. Ну, чӑтса кайма юрамасть, ҫавӑн чухне килӗшес пать. Йывӑрлӑхсене мӗнле ҫӗнтерсе пынӑ эсӗ пурнӑҫра? Йывӑрлӑхсене ӗнтӗ тоже иксӗмӗр пӗрле шухӑшласа Елена, ҫакӑн пек тумаллаччӗ те шутлатпӑр тепӗр чухне. Тӗрӗс мар йӑнӑшсем те пулаҫҫӗ пурӑннӑ чухне. Мӑшӑр хушшинче чашӑк-тирӗк шӑкӑртатмасӑр пулмасть паллах. Ҫемьери арҫын арҫын вырӑнӗнче, хӗрарӑм хӗрарӑм вырӑнӗнче пулнӑ. Пӗр-пӗрне килӗштерсе пурӑнни ҫавӑ паха. Пурнӑҫ сукмакне 51 ҫул тӑкӑрлатакан Андреевсем виҫӗ хӗр ҫитӗнтернӗ. Тӗпренчӗкӗсене ура ҫине тӑрата тата тивӗҫлӗ воспитани парасси вӗсемшӗн пӗрремӗш вырӑнта пулнӑ. Ача чухне пире яланах каятчӗҫ. Кашни ҫул шупашкарне цирк килетчӗ. Ҫав цирк курмашкӑн пире яланах кайнӑ. Эпир ҫитӗннӗ. Вӗсемре лайӑх тӑхӑнтарса, вӗсем тӑхӑнтарса пире каятчӗҫ. Унта фотосем ӳкерпӗрччӗ. Цирк пӗр ҫул та ирттермен. Пӗчӗкренпе ҫавна аса юлнӑ пире. 70 урлӑ каҫнӑскерсем алӑ усса лармаҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Куҫ тулли ачи-пӑчи, мӑнукӗсем Алексей Яковлевичпа Нина Васильевнӑна хисеплеҫҫӗ, тӗслӗх вырӑнне хураҫҫӗ. Ҫирӗп ӑспа пурӑнакан Андреевсен иксӗлми телейӗ вара хӑйсене кӑна мар, ҫамрӑк ӑрӑва та ӑшӑтса тӑратать, ыттисене хӗмлентерет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Мӑшӑр пӗр ӗҫре тӑрӑшсан ҫемьере ӑнланулӑх хуҫаланать теҫҫӗ. Пирӗн тепӗр сюжет геройӗсем Дмитрийпе Оксана Семеновсем. Иккӗшӗ те йӗрке хуралӗнче тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑватлӑ та вӗри туйӑм ӗҫре ҫирӗпленнӗ вӗсен. Оксанӑпа Дмитрий 16 ҫул каялла Шупашкара 500 ҫул паркра паллашнӑ. Ун чухне пике тантӑшӗпе, каччӑ та хӑйӗн юлташӗпе уҫӑлса ҫӳренӗ. Оксана Дмитрие илемлӗ сӑн-питлӗ тата ҫирӗп кӑмӑллӑ пулнипе тыткӑнланӑ. Виҫӗ ҫултан вӗсем мӑшӑрланнӑ. Икӗ ҫултан хӗрӗ Аня ҫуралнӑ. Тепӗр пилӗк ҫултан ҫут тӗнчене Лиза килнӗ. Ҫемье вучахне Оксана тытса пырать. Дмитрий вара хуҫалӑхра тӑрӑшать. Халӗ вӗсем юсавсем ирттереҫҫӗ. Дмитрий каланӑ тӑрӑх, вӗсем иккӗшӗ те полицире ӗҫленӗрен пӗр-пӗрне ӑнланаҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Каҫчен ӗҫлеме те, талӑкӗпех дежурствӑра тӑма та тивет. Ҫавӑнпа та хӗрачасем хӑйсен тӗллӗн ӗҫлеме вӗренеҫҫӗ. Аня йӑмӑкне садике кайса илет, килте вара апат ӑшӑтса ҫитерет. Унсӑр пуҫне вӗсен йытӑпа кушак та пур. Апла пулсан ачасем яваплӑха туйса ӳсеҫҫӗ. Аня кӗҫех пиллӗкмӗш класа каяканскер Шупашкарти Ходяшевсен ячӗллӗ тӑваттӑмӗш музыка шкулӗнче пӗлӳ пухать. Телейлӗ ҫемье вӑрттӑнлӑхне пӗр-пӗрне ӑнланнинче, юратнинче ачасене ӳстермеҫҫӗ. Вӑл сӑнса юлтӑр тесен чӑтӑмлӑ пулмаллине калаҫҫӗ. Ҫемье пур килме пӗр-пӗр уланкӑна е Атӑл хӗррине канма ҫӳрет. Хӗллехи вӑхӑтра ҫунашкапа ярӑнма тухаҫҫӗ. Юрату ҫулӗн тата ҫирӗпленсе ҫеҫ пырать-мӗн. Ҫакӑ мӑшӑр пӗр-пӗрне лайӑхрах ӑнланса ҫитнипе ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Юрату, ҫемье тата тӑнӑҫ кунӗ кӑҫал эрне варрине лекрӗ пулин те ҫав-ҫавах ҫемье ҫавӑрас текенсем йышлӑ. Ҫамрӑксен шучӗпе ҫакӑн пек уявра ҫемье чӑмӑртани пурнӑҫа илемлӗрех те телейлӗрех тума пулӑшать. Шупашкарти Мускав районӗн ЗАГСӗнче паян кӑҫалхи ҫӗрмӗш ҫемье чӑмӑртанчӗ. Сӑмах май, пӗлтӗрхинчен 45 мӑшӑр нумайрах ку. Ҫемье тата юрату кунӗсенче пӗрлешекенсем кашни ҫулах йышлӑ-мӗн. Апла пулин те ку ҫемье тӑнӑҫлӑхӗн управҫи мар. Хӑш кун паллӑ кун, уяв кунӗсенче ҫырӑнасси, ҫемье тӗрекӗ мӗнле пуласси хӑш кун ҫырӑннинчен килмест пулӗ тесе шутлатӑп. Ҫемье тӗрекӗ пирӗнтен хамӑртан килет. Ку чылай ҫул пӗрле пурӑнакансемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Пӗрле хура-шурне самай курнисем ҫемье ӑшшине уйрӑмах хаклаҫҫӗ. Ҫак уяв пирӗн ҫемьере пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫав куна эпир кӗтетпӗр. Вӑл пирӗншӗн саккӑрмӗш март пекех туйӑнать, саккӑрмӗш июль пулнипе. Ирхине эпӗ хамӑр Тӑвансе саламлатӑп. Мана та юратнӑ мӑшӑр чечек ҫыххи парнелет. Ачасем уяв салам сӑмахӗсене калаҫҫӗ. Ҫак уяв питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ҫемьере юрату, туслӑх, тӑнӑҫ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Мария Самделова, Андрей Спиридонов. Хӗрӳ вырма тапхӑрӗ пуҫланиччен кашни ҫулах Атӑлҫи тӑрӑхӗнче уй кунӗ иртет. Хальхинче агропромышленноҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем Чулхула облаҫӗнче тӗл пулчӗҫ. Кашни регион кунта хӑй экспозицине тӑратнӑ. Удмурт Республики акӑ пулӑ ҫитӗнтерес енӗпе сулмаклӑ утӑм тунӑ. Кунта ҫирӗп технологие пула пӗр гектартан 50 центнер пулӑ туса илеҫҫӗ. Ку вӑтам кӑтартуран пилӗк-ултӑ хут пысӑкрах. Оренбург облаҫӗ вара тӗнчипех палӑрма ӗлкӗрнӗ тутӑрсем сӗнет. Вӗсене хӑйсен тӑрӑхӗнчи качака ҫӑмӗнчен ҫыхаҫҫӗ. Чӑваш Республики тирпейлекен тытӑма мала хунӑ. Ҫӳлӗксем ҫинче кӑлпасси, канфет, шыв. Кунта ял хуҫалӑх ертӳҫисем, специалистсем килеҫ пӑхма, ну, пӗрремӗш хӑйсене кӑтартма, пирӗн хамӑр республика достиженийӗсене кӑтартма, ну, тата ытти регионсенчен вӗренмелле тата ҫӗнӗ техника, ҫӗнӗ технологисене пӑхса хӑйсен панче пурнӑҫа кӗртме. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полпречӗ Михаил Бабич уява уҫнӑ май паян ял хуҫалӑх таварне туса илекенсем умӗнче пысӑк тӗллев терӗ. Ют ҫӗршывра кӑларнӑ ҫимӗҫсене хамӑрӑннисемпе улӑштармалла. Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Александр Ткачев ҫак ӗҫ ансат маррине палӑртать. Кӗске вӑхӑтра хамӑра хамӑр тивӗҫтерме пуҫласса шанмалли ҫук. Сахалтан та 10-15 ҫул иртӗ. Анчах паян патшалӑх ҫӗр ӗҫченӗсене. туллин пулӑшма хатӗр. Эппин ҫак ҫула май пур таран кӗске вӑхӑтра тухмалла. Чӑрмав кӳрекен сӑлтавсем пирки вара ятарлӑ канашлура калаҫрӗҫ. Ку кредитсем ытла хакланса кайни те, вӗсене илме ытла нумай вӑхӑт иртни те. 2012 ҫултипе танлаштарсан ҫӗр ӗҫченӗсене паракан патшалӑх пулӑшӑвӗ икӗ хут ҫурӑ ӳснӗ. Анчах субсидисене сухаласа акакан ҫӗр лаптӑкне кура пама пуҫланӑ. Кашни хуҫалӑха кӗрекен укҫа чакнӑ пулса тухать. Ҫакна темиҫе хуҫалӑх тӗслӗхӗпе те тӗрӗсленӗ. Александр Ткачев мӗнпур улшӑнӑва тишкерсе хак памаллине каларӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче мӗнпур ял хуҫалӑх таварӗн 25 процентне туса илеҫҫӗ. Ку пысӑк кӑтарту. Регион ӗҫӗн тӗп хаклавӗ – ӗҫ тухӑҫлӑхӗ. Урӑхла каласан кашни ӗҫлекен ҫын пуҫне тивӗҫекен тупӑш. Раҫҫейре пӗлтӗр 1 миллион та 600 пинпе танлашнӑ вӑл. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче 400 пин сахалрах. Самар, Киров, Пермь, Тутарстан тата Чӑваш Республикисем хӑйсен кӑтартӑвне ӳстернӗ. Ульяновск облаҫӗпе Пушкӑрт чакарнӑ. Сухаласа акман ҫӗрсем те йышлӑ-ха 5 миллион гектар. Анчах чи малтан тухӑҫлӑха ӳстерме тӑрӑшмаллине палӑртрӗ министр. Паллах, ҫӗрсем пур ҫӗрте те пӗр пек мар. Апла пулин те тухӑҫа темиҫе центнер та пулин пурин те хӑпартма май пур. Раҫҫей ял хуҫалӑх ҫӗршывӗ. Кӑнтӑр енчи ҫӗрсем ҫинче ытларах тыр-пул туса илеҫҫӗ, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вара выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессине, сӗт туса илессине мала хураҫҫӗ. Ҫӗршывӑн ҫӗнӗ политики ял хуҫалӑхӑн мӗнпур тытӑмне витӗм кӳрӗ. Халӗ теплицӑсем тӑвакансене самай пулӑшӗҫ. Унсӑр пуҫне садсем ӗрчетессипе ӗҫлекенсене те патшалӑх укҫа уйӑрса парӗ. Польша панулмийӗсем вырӑнне хамӑрӑннисем пулмалла терӗ министр. Ларун хупӑ пайӗнче республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев та сӑмах илнӗ. Вӑл хӑмла туса илессине аталантарма сӗннӗ. Пирӗн ҫӗршыва 11 000 тонна симӗс ылтӑн кӳрсе килеҫҫӗ. Ку ене те хамӑрӑн алла илмелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Паян республикӑри Министрсен кабинечӗн ларӑвӗ иртрӗ. Правительство республика саккунӗсене федераци шайӗнчисемпе пӗрпеклетрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Министрсен кабинечӗн канашлӑвне пуҫличченех пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗхе аталантарасси ҫинчен указ кӑларни ҫинчен пӗлтерчӗ. Министрсен кабинетне 2030-мӗш ҫулччен ӗҫлекен стратеги хатӗрлеме хушрӗ. Ҫак тапхӑрта пӗчӗк тата вӑтам бизнес туса кӑларакан тавар калӑпӑшӗ икӗ хут ӳсмелле. Стратегири ӳсӗм ҫул-йӗрне тата майсене палӑртса хумалла. Федераци саккунӗпе килӗшӳллӗн кӑрлач уйӑхӗнчен ваккӑн тавар сутассине пасарсенче ҫеҫ йӗркелемелле. Пасарӑн хӑйӗн ҫурчӗ пулмалла. Ҫак йӗрке ял хуҫалӑх таварне сутакансене те пырса тивет. Анчах халӗ укҫа-тенкӗ енӗпе кредитсем илессипе йывӑрлӑхсем пулнӑран ял хуҫалӑх пасарӗсенчен чылайӑшӗн уйрӑм ҫурт ҫук. Ҫавӑнпа та вӗсем тӗлӗшпе саккун тепӗр пилӗк ҫултан вӑя кӗрӗ. Унсӑр пуҫне нумай хваттерлӗ ҫуртсенче юсав ирттермелли йӗркене палӑртрӗҫ. Юсав кирлипе кирлӗ маррине малашне ятарлӑ комисси палӑртӗ. Вӗсем кашни муниципалитетрах ӗҫлӗҫ. Пурӗ кӑҫал ҫак тӗллевпе 200 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хунӑ. 180 миллионӗ патшалӑх укҫи, ытти халӑхран пуҫтарни. 281 ҫурта юсамалла. Михаил Игнатьев тӗп ӗҫсене хӗллеччен вӗҫлеме хушрӗ. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков, Республика. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Раҫҫейӗн тӗп онкологӗпе Михаил Давыдовпа тӗл пулчӗ. Ҫавӑн пекех калаҫӑва Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова тата республикӑри онкологи диспансерӗн тӗп тухтӑрӗ Лидия Воропаева хутшӑнчӗҫ. Рака пула ҫынсем вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлаҫҫӗ. Ҫак чир пуянсене те, япӑхрах пурӑнакансене те хӗрхенмест. Вилӗм сӑлтавӗсен йышӗнче усал шыҫӑ виҫҫӗмӗш вырӑнта. Пӗртен-пӗр ҫӑлӑнӑҫ – рака малтанхи тапхӑрта асӑрхаса унран вӑхӑтра сипленесси. Ку енӗпе республикӑра ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Ӑна пурнӑҫлама юлашки тӑватӑ ҫулта 5 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Районсемпе ялсенчи поликлиникӑсене, Фельдшерпа акушер пункчӗсене юсанӑ, ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтернӗ. Раҫҫейӗн тӗп онкологӗ Чӑваш Енри ӗҫтешӗсемпе питӗ кӑмӑллӑ. Республикӑра пурӑнакансен кун-ҫулне вӑрӑмлатас тӗллевпе пуҫарнӑ «Сывлӑх профилӗ» программӑна та ҫӳллӗ шайра хакларӗ. Чӑваш Енре сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма пулӑшас енӗпе влаҫ органӗсем ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ, терӗ Михаил Давыдов. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков. АБС электропрезиденчӗ Нинад Попович та паян Чӑваш Ене килнӗ. Михаил Игнатьевпа вӗсем ют ҫӗршывран илсе килекен таварсене хамӑрӑннисемпе улӑштарасси пирки калаҫрӗҫ. Энергетика тытӑмӗнче ӗҫлекен пысӑк предприяти экономикӑри кризиса пӑхмасӑр хӑй ҫулӗпе аталанать. Чӑваш Енри проектсене те малалла тӑсасшӑн. Ҫулталӑк кӑтартӑвӗсем пӗлтӗрхи пекех пуласса шанаҫҫӗ. Михаил Игнатьев предприятире ӗҫчен, пӗлӗве, ӑсталӑха ӳстерме тӑрӑшакан ҫынсем ӗҫленине палӑртрӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.